Куоска туһунан интэриэһинэй чахчылар. Маҥнайгы чахчы. Куоска сүрэҕэ мүнүүтэҕэ 104 чэтэ тэбэр, киһи сүрэҕинээҕэр икки төгүл түргэнник тэбэр. Иккис чахчы. Куоска кутуруга уон барыһын уҥуохтан турар, ойоругар уонна сүүрэригэр көмө буолар. Куоска этэ-сиинэ 561 араас быччыҥнаах, оттон киһи киэнэ 605. Төрдүс чахчы. Куоска ас амтанын үчүгэйдик араарбат, минньигэс амтантан дуоһуйар. Бэһис чахчы. Куоска көлөһүнэ ытыһынан тахсар, киһи курдук Этигэр, синньигэр биллэрбэт. Алтыс чахчы. Куоска кулгааҕа хамсыырыгар сүрбэ араас былчыҥнар үлэлииллэр. Куоска мэйиитин үлэтэ биэһунча араас куолаһы уонна дьүһүнү араарар, ону таһынан сүүсчэкэ төрүөҕүн биэриэҕин сөп.